Ini namanya Una. Kakaknya bernama Alika. Ayahnya, kama lai? Dah. Dah tadanga supirnyo dah. Hah? Dah tadanga supirnyo dah. Dia pasang lu. Jadi pasan ambo, bilo ambo ndak ado pitih, ambo mintak kopi, kok datang anyiang se lah. Ah, catat se masing-masing di parasaan awak. Ah. Habis aja. Soal ambo cok paniang.